Hay, 平安, salikaka. 230首。我们来到主的殿中，就是要朝见我们这位独一的真神啊。好，Romalafiyal itini 218. 我们要兴起吗？ O pi'orira kita to sifana' no Wama. O pikomingan no mita. Ciwcelay no Wama. Kita, 感谢主。 教会，部落，kami pisifana' no sisi no fangcalay codad, faloco' no Wama, 感谢主，让我们有这样的一个机会啊，是神的恩典，不是人人都，只要我们愿意承认，说 kita, Wama, Tapang kita, Tapang kita, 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 Wama to, kita. 好，如果那边有第69，见他的荣耀。是。好，我们来唱。Ay, mitolon kita to polong no Tapang. Hay, madiw kita. Tomireng. Fa'aten sini 147. Kalomay ko adiay a Wama niyam i kakarayan. Wamaaw, ano caay ka kerid no fangcal a 'adingo kami, ano caay ka fana' kami a mida'ong a mipahemek i tisowanan. Adihay itini fangcal a codad ko sakafana' niyam a mida'ong i tisowanan. Onini a tireng niyam i, o pida'ongan i tisowanan a loma', saka patoroden niyam konini i tisowanan to sakapida'ong niyam i tisowanan. Wamaaw, sanay romi'ad Ama no miso romi'ad, saka tayni ko wawa miso i niya miso a mida'ong sanay. To koni Ama anini romi'ad, tayni ca Ama ko sanmin a 教会 a ngosa Ama matayalay miso a mipa'icel kina. Terus ka Ama kanayan milongoc ko laloma' sanan Wamaaw. Nanay to na ta'ong niyam i kafakan Ama. Ira i fangcal a 'adingo a mipa'icel san Ama ko longoc sanan. Wama kanayan to koni Ama. O mamatayal, matayal to miso. Tano i Mose hama, pafeli cira hama nai kakarayan a taneng ato fana' iso. Ya, mato, namnam a masadak i Miyos niyako, tadamaanay a sowal tano miso. Ya kami mamitengil hama, nanay fohaten no miso ko fawahan no faloco' niyam tangina niyam ko, rawan to faloco' sanay. Ya miso ko nipaloco' niyam hama ko sifana' tano miso. Wama kakarayan, nanay satapang no tao niyam tangasa paherekan, kapoten tano faloco' imo, saan hama ko longoc. Caay ka latong na sitay pakayni hakoni ngangan Tapang ci Yis Kristo mitolon. Amin. Hay, tamro. Hay, misa'osi kita tini a mamasan to i, hay, sa'osi kita. O, tini 98. O, nira. 571. O katingay nako, o kamay nako. Pato, tatapan kita. O tamdaw ko misarakay to damaken ni kawrira, o Tapang ko mikitonay to saka la'ci no demak. Patorohan i Tapang ko polong no nisarakaan iso a demak, ta matedeng kiso a milaheci to polong no demak iso. O tamdaw ko misarakaay to lalan no tireng, nikawrira o Tapang ko mikeriday to rakat no wa'ay iso. O nika 'ofan i, o tadamaanay a tamohong no mo^celay a tamdaw. O nika ko'edaw no 'orip i, o sakakaolah to mo^celay a tamdaw. Hay, misakaolah kita mita'osip. Pa'edaw ko tamdaw, nikawrira o Tapang ko mikitonay a sa'osi to 'orip no tamdaw. Haleluya! Hay, pelihan ko Fangcalay Codad, itini Korinto. Fa'elohay katapilikan itini Korinto, 3:43 no kolih. 3:43 no kolih. Itini i tolo cefang, metep, tangasa i 11. Roma ini 16 tangasa i 17. Ano makolih to, sa'osi nako. Matiya o patanengay a misaloma'ay kako a pakatayal to nipafelian no Kawas i takowanan a mo^cel kako ko patirengay to parana'an. O tao ko patirengay to loma' i fafaed no nini. Nikawrira o nana'onen no tahetekay ko demak a patireng i fafa'ed nonini a palanga'an. Nawhani, mapatireng to no Kawas ci Yis Kristo a palanga'an, saka caay to ko papatirengen ko roma a palanga'an. Nengneng itini 6 safak. Pafana' kamo o pita'ongan to Kawas a loma' ko tireng namo. O kamaro'an no todong no tireng no Kawas a 'Adingo ko faloco' namo. Saka, ano cima ko mila'angay to pita'ongan to Kawas a loma' i, o tatekepen no Kawas koya tamdaw. Nawhani, o fangcalay ko pita'ongan to Kawas a loma', o tireng namo ko misowalan tonini a pita'ongan a loma'. Yo. Saingok no palatoh kitanan i, mipatireng ci Kristo to kiwkay, hanay. Tahidang kako to mita ci 钟书豪。 平安 han ko tatiihay to salikaka. Tada mikansiya kita to Wama, na mafana' kita to Kawas haw i, ira ko pasada i ngoyos ta ko 平安 sanay a sowal. 我们感谢上帝的恩典，当我们认识上帝之后，我们从我们的口中可以说出平安这句话。请问，有 mipingan iso i sawni to tatiih iso i nengnengan koya laway ira haw? Pingan. Saka mana ko laway ira, sa mataway hakiya, makisemay hakiya. O pakatawa koni. Nikawrira o pingan hananay i, o cecay a parihaday to misi'ayawan sowal. 所谓平安，就是让你对面的人有平安。Orasaka, itini pitoor ta to Kawas i, tada maan ko sini'ada no Kawas i titaanan, saka kakansiya ta ko Kawas. Roma sato, anini i katayni no niyam, tayni kako ira ko tatosa a ciwlo, ato cecay a wawa no ciwlo, tayni kami ira ko pitahidang namo, to nipilongoc no niyam, pinamaan namo a mitolon, to padahong to pipatireng niyam to pita'ongan. 非常感谢神的恩典，本教会接纳我们来到本教会，不只是主礼礼拜，并且接纳我们，为我们祷告，并且为我们三民教会建堂的一种募款的服事工作。 Tada mikansiya ko faloco' ka'ayaw no Kawas. 'Ayaw no kiting ta to sowal no Kawas haw i, mitolon kita. Tadamaanay Wama i kakarayan, tada mikansiya kami to olah sini'ada no miso. Pakayni olah no miso sakalacecay no niyam anini, pataka to ta'ong tisowanan Wama. Wama i kakarayan. Pakayni i sowal no miso Wama ko todong no piharateng niyam, tadamaanay sakacipon no pitoor niyam i tisowanan. Nikawrira Wama i kakarayan, rarimaay tada caay kami. Orasaka nanay, ano pasowalay to, ano mitengilay to i, malacecay kami, mapalisomad ko faloco' i ka'ayaw no miso. Wama i kakarayan, anira ko marorayay, anira ko adadaay, anira ko karetengay ko 'inorong, anira ko pakisemay ko faloco', pakayni ngangan no Tapang ci Yis todalen ko roray no wawa no miso. Nawhani o parihadayay a Tapang no niyam kiso. Ta mikansiya kami Wama. Samolen no Fangcalay 'Adingo Wama ko kalacecay niyam a miharateng ko sowal no miso a malacikocay ko pitoor niyam tisowanan Wama. Pakayni niyam i ngangan no Tapang ci Yis a mitolon. Amin. O haharatengen mita anini, o nipatirengan ni Kristo a kiwkay. 今天我们要思考基督建造的教会。 Tada mikansiya kita, patirengen no Kawas ko sa'opo no mitooray i sasaniyaro'. Onini a pisa'opo no Kawas haw i, nika fana' ita ci Kristoan. Saka masa'opo kita, mala mitooray kita. Sa ma'araw ta ko pita'ongan i niyaro' no mita. 非常感谢上帝的恩典，因上帝的缘故，让所有的子民能够聚集在一起，成为他的教会，并且我们可以看见，因他所设立的圣殿。Tada mikansiya kita to Wama i kakarayan. Salikaka mapolong. Anini, nengnengen ta ko citay no mita i, macakatay ko taneng no tamdaw, macakatay ko 'icel no tamdaw, macakatay ko maamaan itini i hekal anini. 如果我们看到这个时代，任何一件事都在进步。Halokamangay a wawa, 1岁 mafana' tonini han to 手机, kita to mafokilay. Akong, akong, 你弄不对 sa ko sona. Nika cakat to no 资讯 anini salikaka. 所以现在我们可以看见这样的一个时代的进步。Nikawrira, latek o pitoor ta to Kawas i, mapasaway. Malasawaday ko so'elinay faloco' to saki Kawas. 因为这样的进步，可能我们基督徒对教会的观念慢慢地没落下去。 请问, milicay ko kitanan. Yo micomod kamo kina pita'ongan i sawni, yo paka'araw kamo to salikaka i, maharatengay namo. 刚才，当我们进来这个礼拜堂的时候，当你看到所有的弟兄姊妹的时候，你想到的是什么？ Yo tangasa kako itini sawni, minengneng kako to niya pita'ongan. Micomod kako i, ma'araw ko 前辈 ci 李章才牧师 ato kanan kafana'an a salikaka, ato polong no salikaka. Maharateng ako, ano caay ka o Kawas, cowa ko tatomireng nona kiwkay. Ano caay ka o Kawas, cowa ko masa'opo kita to niya ka'ayaw no Kawas salikaka. 刚才我进到这个礼拜堂的时候，我看见这非常漂亮的礼拜堂。进来之后，我看见有李昌才牧师，我们的前辈，还有认识的许多弟兄姊妹，跟随的弟兄姊妹， 我就想到，若不是上帝的存在，我就不会看见这一些。Salikaka mamin, o kalitangan ta konini ka'ayaw no Kawas. 这就是我们值得赞美的一件事情。Ora saka mako minokay a misiyakay salikaka i, minokay kamo tayni i niyaro', minengneng kamo to pita'ongan, mikapot kamo to lihay, wata ko sini'ada no Kawas, o sasaan kita ka'ayaw no Kawas. 从北部回来的弟兄姊妹们，当你们来到这个礼拜堂的时候，当你们看见所有的弟兄姊妹的时候，我们应当要去思考到，若不是上帝的恩典，我们就没有这样的一个聚会。 哈利路亚！Tanaman sini'ada no Kawas. Nano olah no Kawas ka ira ko kiwkay. Caay ka o tamdaw tanamanay, o katanaman no Kawas konini. 因为上帝的恩典才有教会，这并不是因为我们人有多么高的知识和能力，是上帝的恩典。 Tanamanay kalimelaan konini. Salikaka mamin, miharateng kita. Samaanay ko nipatirengan ni Kristo a kiwkay. 我们重新来思考，到底基督所建造的教会是怎么样的一个教会？ Sakacay salikaka, nipatirengan ni Kristo a kiwkay haw i, o Tapang ci Kristo no kiwkay. O Tapang no kiwkay ci Kristo. 基督所建造的教会，就是以基督为主的教会。 O Tapang, ci Kristo ko Tapang no kiwkay. Halafin, halafin ko 'orip ita o tamdaw. Halafin, halafin to kita mitoor to Kawas, iraay to ko pita'ongan. Tatiih harateng no 'alomanay tamdaw i, o pilihayan ata niyam konini. Maraw ko pilihayan, milihay kami. Maraw ko pikingkingan, mikingking kami. Latek ko hatira to ko piharateng no tamdaw to sa'opo no mitooray. 我们基督徒时间久了之后，我们已经有了礼拜堂，我们也习惯了常常参加聚会。可能在我们的心里里面，我来到礼拜堂只是参加聚会而已， 我来到礼拜堂只是奉献、听讲道，结束以后我就回去，什么都忘光光了。 Salikaka mamin, Ano hatira ko faloco' ta mitoor to Kawas, salikaka i, miharateng kita. Caay, o ano so'elinay ko Tapang ci Kito ano saan i, hatira ya caho ko faloco' ita, ka'ayaw no Kawas. Salikaka mami, 如果我们来到礼拜堂，只是参加聚会而已，如果我们来到礼拜堂，只是奉献，只是参加聚会而已，请问，耶稣基督的教会是这样而已吗？ Tadamaanay kalimelaan ta miharateng ko hatiraay faloco' i ka'ayaw no Kawas. Caay ka o tamdaw ko Tapang, caay ka o singsi ko Tapang no kiwkay, caay ka o ciwlo coci ko Tapang no kiwkay, caay ka o salikaka ko Tapang no kiwkay. O kiwkay hananay ci Kristo ko Tapang. 教会不是牧师为主，不是长执为主，不是信徒为主，而是以基督为主，才是真正的教会。 Pasowal ci Pawlo, marawraw ko Korinto a kiwkay itiya, ira ko malaliyaliyangay nangra. 在保罗诉说这个问题的时候，当时的哥林多教会，他们有纷争。Saka no nini a cecay salikaka, o ni Apolo kako, o ni Pawlo kako, ira ko malicitekay faloco' nangra. 不只是如此，他们有的人说我是阿波罗，我是属于保罗的，这样的一个心态。 Pasowal ci Pawlo, o Tapang ko kiwkay, ano kako to, ano ci Apolo to haw, matayalay aca kami. Nika o palahaday, o palomaay, o tatapangan haw i, o Wama i kakarayan sa ko sowal ni Pawlo. Amin. Tadamaanay ko kalimelaan konini. 当保罗看见他们的这样的一个信徒形态的时候，保罗告诉他们说：“我只是工作的人，阿波罗也是工作的人，只有让这个教会成长的、创造的，只有上帝是我们教会的主。” 哈利路亚！In Kawan, in Kawan, in Kawan, in Kawan, in Kawan, in Kawan. Alay! Sakatosa o kiwkay no mita salikaka haw i, makoracay, o matomesay no olah o kiwkay ni Kristo. 以耶稣基督为主的教会是一个圣洁爱的教会。 Pasowal i fangcalay codad ci Pawlo salikaka. Pacakaten ko tireng a ma'oripay a makoracay. 保罗很清楚地告诉我们，他说要献上自己当作活祭，是圣洁，是公义的。 Makoracay, matomesay no olah ko kiwkay. 教会是圣洁、充满爱的教会。 Nika ora kakorac hananay i fangcalay codad haw i, o papinang koni to nika, cowa ko mamitodong kita to moraraway a demak. Nimoraraw kita i kapalisoma to faloco', miliyaw malafangcalay ka'ayaw no Kawas. 圣经所说的圣洁，就是让我们不去做罪恶的事情。 当我们真的做了这样的事情呢，我们必须要悔改在神的面前。 Nika o roma a tamdaw, makoracay kako. Tadamaan ko nika korac ako saan i, pasasotiri to tao. Wala milikafay to tao. 但是有一些弟兄姊妹，他认为他圣洁，他以他的圣洁来去跟别人比较，他认为他圣洁，变成他会指责别人。 Nikawrira, salikaka mami, cima ko pasowalay to makoracay kita sanay? 请问是谁告诉我们圣洁？ 是上帝告诉我们的。 O Kawas ko pasowalay. Yo palisomaan kita to faloco', yo mihay kita to nika o Tapang no 'orip ci Kristo haw i, makoracay to kiso han no Kawas kita salikaka. 当我们悔改认，当我们接受主为个人生命的救主的时候，上帝对我们说：“你已经是圣洁的人。” Nika kita o tamdaw i, aya, Wama, makoracay sa kiso takowanan i, caay ko kakorac kako. I kemod ako ira ko 'inter, ira ko rara. Samamaanen i, caay ko makoracay kako saka, Wama aw, padamaan kako haw. Samamaan ko 'orip ako aka papiliyasen kako tisowanan. O sasaan a misaponer to faloco' ko makoracay ko a tamdaw. 我们要知道，当我们悔改认罪，当我们知道上帝对我们说我们圣洁的时候，我们必须要在神的面前说：“上帝啊，你说我是圣洁的人，我是暂时不配成为圣洁的人。”因为虽然我悔改，但是我内心还是充满仇恨，我内心还有很多的误会，还有很多的不义。主啊，求你帮助我，让我常常在你面前成为你所喜悦的儿女。这样的一个谦卑的态度，才是真正圣洁的人生。 Tadamaanay kalimelaan matiraay faloco'. Caay ko kalata'angan ta ko makoracay hananay. O kalata'angan ta o Wama i kakarayan. 我们圣洁不是在别人面前夸自己圣洁，而是我们要在神的面前说：上帝啊，愿你的名得到荣耀，因为我成为你的儿女。 哈利路亚。 Matomesay no olah ko kiwkay. 教会是充满爱的教会。Pasowal ci Pawlo, o pita'ongan ko tireng namo saan. 保罗说，你们的身体是上帝的殿。O pita'ongan ko tireng namo. Matomesay no olah ko kiwkay. O kiwkay hananay salikaka haw i, o niya pita'ongan, o pihaopan to a romaanay tamdaw. Micomod tayni i kiwkay. Ta pakalayan to sowal no Kawas ta masadak haw i, malafa'elohay ko 'orip. 我们知道圣殿是接纳任何一个人的地方，圣殿的门永远是开的，不管是怎么样的人，都要进来到礼拜堂。 Tayni i laloma' no pita'ongan, masadak haw i, mafana' ko olah no Kawas, masafa'eloh ko 'orip. Ora ka ko so'elinay, matomesay no olah no Kawas a 'orip ita salikaka i, o milayapay ko faloco' ita to masamaamaanay a tamdaw. Ya misa'osi to 'orip i honi, ira i sakasepat kiya sowal i 'orip. Samaanay kiya sowal i kira. 刚才我们启英文的时候，第四有一句话，他说什么？在神的面前心为善良的人，你能成为什么？他的朋友。 O mo^celay ko faloco' a tamdaw, malawidang to nira ko 'ada a tamdaw. Oni o papinang koni, kita o mitooray ci Kristoan a tamdaw. O matomesay no olah ko 'orip ita. Orasaka, o mamiolah kita to moraraway a tamdaw, tatiihay a tamdaw, ato caay ka ci'icel ko faloco' a tamdaw, ato matokaay a tamdaw. Layapen no faloco' ita a si'ada ta mitolon kita a midama i cangraanan. Haleluya! 教会真正的爱，教会是接纳任何一个人进到礼拜堂，他的门永远是开的。保罗说：“你们是上帝的殿。” 既然我们是上帝的殿，我们的心就像圣殿一样，我们要接纳任何一个软弱的人、犯罪的人、在不义中的人，或是没有做礼拜的人，都是我们要关心去爱的一个对象。 Salikaka maemin, yo ira haw ci Yis i hekal i, samaanay ko pinangan ni Yis? 请问当耶稣还在世上的时候，他的态度如何？Yo mira haw cira ci Sakayan, o ciraraway a tamdaw. Milikaf ko Farisay a tamdaw ci Yisan. Ano wawa to Kawas kiso Yis, mana tayra kiso ci Sakayan saw, o ciraraway a tamdaw ci Sakay. Cowa kanga'ay iso katayra, sa ko Farisay a tamdaw ci Yisan. 当耶稣去撒该家里的时候，法利赛人指着耶稣说：“若你是上帝的儿子，为什么你要去撒该那里？他是个罪人，为什么你要去？” 但耶稣去了，他用爱接纳撒该，撒该悔改。Pasowal ko ni Sakay. Caka to niya cay. Yo ira koya ma'odangay fafahiyan. 有一个犯奸淫的女人。'Aloman ko Farisay a tamdaw miala to fokeloh, sapitekolan tiya fafahiyan, ciraraway kiso to rikec, papatayen kiso. 有很多法利赛人，他们用石头要丢这个犯奸淫的女人，因为你违背了律法。Samaanay ko sowal ni Yis ya? 耶稣当时说什么？耶稣说, sowal ni Yis, ano cima ko caay ka ciraraw kako a tamdaw sanay, koya ko mamitekol to fokeloh. 你有人认为你没有罪，你就有资格用石头丢这个女人。Aliyaliya sato kiya Farisay a tamdaw. Haw mafana' cangra to nika mamiolah to tamdaw no Dawko, so'elinay mafana'ay to Kawas a tamdaw nika, caay pakapilaheci cangra saka hanen nira mipastek i raraw koya paolamay fafahiyan. Amin. 但是那些人一个一个的离开了，因为他们知道圣经的道理是要接纳罪人，帮助罪人，但是他们没有办法实行这样的教导。他们是以律法为主，他们知道他们是罪人，就一个一个的离开。Pasowal ci Yis tiya fafahiyan, aka to kapiliyaw haw, han ni Yis, a midama koniya fafahiyan, miolah cingranan. Saka konini a cecay, ya ira koya mamotepay, ciadadaay ko katalawan no fangec a adada a tamdaw. 另外一间有10个人生了长大麻风的病。Mafana' kita o ciadadaay ko katalawan no fangec a tamdaw haw i, paliyasen i kiwkay, to kanga'ay micomod i kiwkay. Selay, selay, selay. Paliyasen salikaka. O 'orip nira paliyasen. Ano tatayra i kiwkay, nengnengen ho no citodongay to ta'ong cira, makapah to cira nga'ay micomod i kiwkay. 长大麻风病的人，他必须要脱离教会，离开教会，要在另外一个地方。如果他们想要回到教会，他必须要先去祭司查看，真的没有病才可以进去。Nikawrira, ya kana'ayan no kiwkay i, lawanen ni Yis. 被教会排外的人，耶稣接住了他们。Samaanay ko sowal ni Yis kiya? 那时候耶稣说了什么？Onini, patayra kamo, panengneng ko citodongay to ta'ong to tireng namo, han ni Yis koya mamotepay a tamdaw. Yo romakat to tayra i, maadah to cangra salikaka. 耶稣就对他们说：“你们去给祭司查看你们的身体。”当他们还没有到圣殿的时候，在路途的时候，他们得到医治了。Ita ira ko cecay tamdaw patikolay mikansiya ci Yisan. 这个时候有一个人回头向耶稣感谢。Salikaka mami, o nika keteran ni Yis haw i, ya malita'angay ko pitoor to Kawas a tamdaw. Ya Farisay tamdaw ko nika keteran ni Yis. Mimela ci Yis to ciraraway a tamdaw, rarima ko 'orip a tamdaw, matoroday ko a tamdaw. Anini o kiwkay no mita i, mamahan kita anini. Malimela kita. 耶稣在世的时候，他真的关心那些软弱的人，他指责那些法利赛人，自以为义的法利赛人。今天我们的教会也必须要重新建立一个彼此相爱、关心别人、关心软弱这样的一个信仰，在神的面前。哈利路亚！阿们。Oniya kiwkay hananay. Salikaka mapolong, maliteng to ko i loma'an. Dateng harateng namo haw i, aya, awaay to ko mamilihay i ikor, matoka ina ka mamangay milihay ini saw. Minokay nani pisikan pilihay han sakakaay, mapay cak ilihay, han namo makter ko kamangay. 现在很多人在外面工作，他们都是老人在家里。但回来的时候，我们老人就对我们回来的弟兄姊妹说：“你们做礼拜，不做礼拜，我们就指着他们去骂他。”那这个 harateng ita o i loma'ay o malitengay. Ko nika hacowaay ko roray no misiyakayay a tamdaw. Hacowaay ko malitemohay no roray no faloco' nami to Kawas. 但是我们在家里的弟兄姊妹，可能我们没有想到这些年轻人在外工作的弟兄姊妹，他们所受的冲击多大，他们的信仰所受的考验多大。Matayal cangra tini papotal salikaka i, pilihayan misampal. Matayal cangra tini kiwkay hay maraay, matayal cangra i tokay hay maraay ko kiwkay. Matayal cangra i tokay sa i lawac nira sato caay pitoor to Kawas. Samaanen nira misa'icel i ka'ayaw no Kawas, ira ko roray no misiyakayay a tamdaw. 我们可以知道，在外工作的弟兄姊妹，我们可以理解，你们在外面工作，礼拜天有时候你们要上班。也是说，你们工作的地方跟住的地方跟教会距离非常的远，甚至你们旁边都是非信主的人，你要维持一个坚强的信仰，不是一件容易的事情。Orasaka, kita o i loma'ay a tamdaw i, samaanen ko pisi'ayaw to hatiraan. Mitolonan ako to romi'ami'ad ko wawa ako. Patolonan ako i Kawas tayra to romi'ami'ad a mitolon. Sanay a tamdaw, pakamay. Way, mangodo sa kako, ira. O tayal ta o i loma'ay. Kaadayay ko misiyakayay tamdaw. Tolonen to romi'ami'ad tamdaw. Wamaaw, kasini'adaen ko wawa no niyam. Kasini'adaen ko sona no niyam. Ka kiso ko mafana' i takowanan to 'orip nangra. Caay pakafilo kako palafangcalay cangra nikara, deng ko piso'icel no pakafiloay, palafangcalay cangra saka, palemeden ko tayal nangra, panaman ko pitoor nangra, hanen a mitolon to romi'ami'ad. 我们要面对离家的弟兄姊妹们，他们在外国，我们在家里的弟兄姊妹，或者前辈、老人们，我们要将他们交托在神的手中，为他们来祷告，对上帝说：上帝啊，你比我更了解我们的孩子，我们的孙子，你了解他们的困境，求神与他们同在，让他们有坚定的信心。不管社会面对的问题如何，让他们不会动摇，把他们交托在神的手中，因为只有上帝的能力才可以改变人的。是来，我们人没有办法改变人，连牧师都没有办法改变一个人，只有上帝的主权。Orasaka patoroden ta. Nawhani, matomesay no olah ko kiwkay. Matomesay no olah ko 'orip ita i ka'ayaw no Kawas. Mamahan ko kiwkay tanini i ka'ayaw no Kawas. Haleluya. Sakatolo, o kiwkay ni Kristo haw i, o tala'ayaway a macakat ko kiwkay ni Kristo. 基督的教会是不断地在前进的教会。Samamaan ko hekal, tala'ayaw ko 'orip no kiwkay. 不管世界的变化如何，教会都要勇往直前，发展的教会。Mamiharatera ta kita to sakatenak no ma'ira to no Kawas. 我们理当就要思考，使上帝的福音能够宣传出去。 所以, orasaka, o kiwkay no mita i, kao malapatenakay to ma'ira to no Kawas ko kiwkay ita. 所以我们的教会必须要成为一个传福音的教会。什么叫做传福音？O maan patenakay to sowal no Kawas. Itiya ho, awa ho ko kiwkay i Korinto. Kinafala to to 'orip ko patenakay, a patenak to sowal no Kawas. Itini i niyaro' ita. 当以前还没有教会的时候，就有人牺牲自己的生命传福音到我们的部落。 Ta mafana' kita to Kawas. Ta ira ko kiwkay ni Kristo. 是因为他们的牺牲，他们愿意传福音，使他的福音来到我们的部落，我们的教会才会被成立，我们教会才会成为一个上帝所喜悦的教会。 Nikawrira anini, pa'orip to kita, tanektek to kita salikaka. Malapatenakay kita to ma'ira to no Kawas a kinafala to 'orip a midama to rarimaay ko singko a tamdaw. 因此，今天我们同样的要牺牲自己的生命，传福音，传给那些软弱的弟兄姊妹，传给那些没有礼拜的弟兄姊妹，传给那些在罪中的弟兄。 这就是传福音的使命。Orasaka o kiwkay no mita salikaka, kapiliyas to sowal no Kawas. 所以我们的教会绝对不能离开上帝的话。Nawhani ira ko singsi i kiwkay. 为什么教会要有传道人？O sakafana'aw no salikaka to sowal no Kawas, ta ci'icel ko singko ta, caay ka tararikor ko kiwkay ta, tala'ayaw ko kiwkay. 通过上帝的仆人传上帝的话，让我们的信仰能够借助上帝的话更加坚固，让我们的教会可以往前走，成为一个成长的教会。 Paso'elin kako. Saka ira ko malasingsi anini, caay ka tawal ako ko ratoh a kiwkay. Tira ko singkakoingay, tayni kako misisi. Tina kiwkay. Kamo palahaday to singko no mako. Mikansiya kako. Itiya i, ira ma'araw ko papinapina to 'ayaway a mokisi. Tayal nangra, kinamalah nangra to 'orip to sakini kiwkay ni Kristo. Ora saka, wa tiniay a tayal no Kawas i, pakayni nira i ma'araway no mata ita, ato pasifana'ay kitanan, a papina kitanan to olah no Kawas. 起初我在神学院读书的时候，我会来过这个教会来实习。我看见许多的弟兄姊妹，当我学习到教会，在神的面前应该怎么做。 我也看见我们的前辈的牧师，跟他们学习，怎么样去带领整个教会。所以我有今天的传道人的工作，都是上帝通过他的教会，跟他的仆人，跟所有的弟兄姊妹，让我们有今天的信仰。 哈利路亚！Mamahan kita anini. 我们要常常让自己去回顾神的恩典在每一个人的生命。我们要常常去回顾神的恩典在他的教会当中。我们要常常去回顾上帝的爱在所有的众教会当中。 这样来激励自己的信仰，成为生活化的信仰。Matira ko 'orip ita, mala ma'oripay ko singko no mita. Orasaka, pitolon to Kawas caay ko tisay. 所以信上帝不是形式化，不是。Ma'oripay cingra. Orasaka pa'oripen ta ci Yis i faloco'. 所以我们让耶稣基督活在我们的生命当中。 所以对你旁边的人说，耶稣爱你，我也爱你。哈利路亚。 感谢上帝。Laloma'an no Kawas, masasisolol kita, masasilayap kita. Patireng kita to mato'asay to olah no Kawas, ta sa'opo no mita. Ta o manomay kita. 我们在神的面前彼此相爱，彼此扶持，彼此接纳，建立上帝充满爱的教会。 愿神祝福我们每一个人。Nanay mapalemon no Kawas kita polong no salikaka. Mitolon kita. Tadamaanay Wama i kakarayan, mikansiya kami to olah sini'ada no miso. Wata ko limela iso i tamiyanan. Cirararaw kami, tadatan kami Wama i, caay liyasen iso kami. Layap han iso kami palawawa iso. Pakayni olah iso a mapalisopat ko faloco' no niyam i ka'ayaw no miso. Milayap ci Yis a pakotapang no 'orip no niyam a malamitooray tisowanan Wama. Mikansiya kami i ka'ayaw no miso. Nanay mapalemed iso Wama kami, cecay a wawa no miso. Pakayni niyam i ngangan no Tapang ci Yis a mitolon. Amin. Dodo, pasa'opo sowal no Kawas. No matiya kita, pademireng. Wa'aten Talatiwan, 170. Dodo, mipakingking kita. Tayna na kami ato kesi. Radiw tini 241, radiw. Tadamaanay Wama niyam itini i kakarayan. Nanay Wamaaw, anini a kapakay tada maday kami a tayni i ka'ayaw no miso. Pakayni no miso Wama i ci Yis a foksi a pakafana' kami nani to parana'an sanay a sowal Wamaaw. O kiwkay no niyam, o no Cito o parana'an. Ano itini to i faloco' no niyam Wamaaw, mitafit kami to Cito a parana' to singko aca no niyam. Nanay maro' i faloco' no niyam ko hatiniay a limo'ot. Ta mafana'ay a maolah to cimanamanan ko mafana'ay tisowanan Wamaaw. Nanay ma'orip ko singko no niyam itini i paytemek ato i kiwkay no niyam. Nanay Wamaaw matengil no niyam. Adihay ko rihanaw no tala'ayaw a militemoh a kiwkay no niyam a tayal a Wamaaw. Saka pakayni i, mimad no miso ta ci'icel ko hacecay no paro aca no kiwkay no niyam a militemoh a misi'ayaw. Nanay ma'orip, o sano malamalay ko saka romakat no kiwkay no niyam a misi'ayaw to tala'ayaw sanay Wamaaw. Maherek to kami mitengil to hatiniay sowal no miso a Wamaaw, mikansiya kami. Paso'elin, paro han niyam i faloco' ko hatiniay no Kristoay a parana'an i faloco' no niyam sa Wamaaw. Saka mikansiya kami. Maherek to ko pilayap no niyam Wamaaw, pakingking ko salikaka. Nanay malayap no miso ko nafaloco'an nangra. Ano kalomamang to a kingking no nara saka nga'ay no sakarademak no kiwkay no niyam. Olah niyam koni pakayni ngangan ni Yis Kristo sa mitolon. Amin. Ano cira, o citodongay, pakingat ci 黄志阳 a 牧师, O misikay o Pangpang tamdaw, a miparadil, mipingpong tamdaw, a misisien, 下个你就是 misisien, 这 tamdaw, misiko, 当亚公就是 tawsay, 弟兄姐妹 no mitelian ko siwkay, sarawatan haw, o tamdaw to, tamdaw to haw, o sino a tiki, katelian. Tayni i tawanan, 家庭小组 no mita, o no ci Samuel to ci to haw, i loma' ni 胡子中, o mamicoli ci 洪秀香, mamiinsan ci 张亚峰 haw, saka tosa komi, tayni to, i loma' ni 郑威, 吴阳信传道, mamicoli, 下这里就是 komi insan, saka to komi, i loma' ni 谢其春, mamicoli ci 钟欣怡 a tamdaw, mamiparadil ci 陈面子 a salikaka, ira. O 祈祷会 no tiya, 平安信号, o mamiinsan ci 下这里就是, ay, nengneng han to ko 祈祷会 a 经文 haw. Ay, nengneng ta ko pilihay tiya romi'ad, o tiya pilihayan, o tamdaw kolokolo ko falo, tamdawan o kingking, kay 850. O no dadaya a lihay, 20 tamdaw o kingking, kay 220. Iray. Nangko i lalo' no kingking ato kasiya kingking ato patireng to kiwkay ato hiya, kiwkay haw. Nengneng ato, ay, kolong no, na, sipay kolong no kingking mita, kay 4505, iray ko kingking mita kena, sipay. Ay, patireng mita, kiya ci Tayta, ci Tayta. Nanay mapakalemed to hatiretay no mita. Hay, saretay. Nanay a mi'ad, tayni ko 三民教会, i 主管主任 haw, 有张正元牧师来本会证道分享 haw. Nanay todongay ko demak tonian, saka fangcal no patira kata no, patira no 三民教会 to kiwkay nanay. Nanay, radi kita mipadama, sakanan. Hay, nanay 三民教会 to 介绍 haw, nawhani to, ma'araw to milihay, nengneng kita to, i, patireng nangra to kiwkay nira haw, no 三民教会. Nanay itini hiya, saka tosa, 4月14号, 回中会传道事工主日, hay, nanay haw, 交换讲台 nanay. O tatayni kiwkay no mita ci 黄志阳牧师 haw. O singsi no mita, o tatayni 独立教会, ira, nanay todongay ta ko kona demak nira haw, konian. O rakat nora. Ini saka tolo. 4月19号, saka lima no mitiliday no, ay no haw, o toki, ira ko 联合，聚会联合， 受难节 haw, i Cokangan. O tatitodong natiya, ira, natiya, o mamisencan kita haw. Haw, to tatitodong itiniay, i 长老. Ay, itini i saka, ay, matawal sa singsi a mitilid tora hiya haw. Tora onian haw. Nawhani anini haw. Tosa ko toki. Ira ko pinanam no mita to radiw itini i Tapowaray haw. Nawhani o sapi mitemoh no mita to 受难节, sa ira ko pinanam no mita, anini haw. Tosa ko toki. Aw matilid itini haw i coba, aw matilid, ira i safa patinga ko singsi no mita. Sa anini haw, tosa ko toki. Patayni Tapowaray tayni nanam to radiw, nawhani, malecad ko pi受难节 no mita tini Cokangan, itira, Hatiraay. Haw, nengneng ira to. Pakayni tora 13. Pakayni to 13 haw. Nawhani tona sepat kora haya kora. Nawhani to kora haya ko mitatira i kora haw. No ira ko mipatengkian no miso toranan. Maira i kira i kora, nengneng hato haw. Roma sato, pakayni to i 6月16号 haw. Saka lima, ya, rayray haw. Ano cima kita salikaka, ira ko faloco' haw. To mamala singsi no Colose, pangangan han tayni singsi haw. Mati saka enem, 6月16号 haw. Yo 小会长 ci Camleli 牧师 haw. Tayni, ya, ci 圣餐 haw, no cima ko mitayra pasingli haw, salikaka, no wawa no mita haw, manga'ay pangangan han to kini singsi no mita. Haw, ya, no cila sato, 4月14号, pakatangasan a mikangangan haw. Ano cila ko wawa no mita to papasingli haw, panganganan to tayni ya singsi no mita. Tangasa kira, no cila, 14号 ko tolas no panganganan haw. Kanan ko todong, pakafana' kanan kona, ini, pawpaw. Ano honi, hay, no lihay no mita, ay, tini ho kita haw, minengneng kita to i sasingaran no 三民教会 haw. Ano ira ini 三民教会 to 介绍 haw. Ano minengneng kita. Ano ko pakafana' kanan ko salikaka. Ano ko lihay no mita, ko pinokas, minengneng kita. Ano ko, ora, anini, para kata ko ta'ang mita. Tomirang. Asa ko tara tiwa, tolo, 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 ya, tosa. Ay, koray a mitolon, mitolon haw. Ay, dang asa ci Soda a foksi. Kalimat. Nanay tadamaanay a sini'ada no Tapang ci Yis Kristo, ato olah no Wama i kakarayan, ato nipikapot no Fangcalay a 'Adingo, mararidariday tamowanan, tangasa i piliyawan ni Yis Kristo tayni kalamikapot, awaay ko tolas a tahada'oc. Amin. Amin. romi'ami'ad sa ira tayni i kiwkay no namo. Tada mikansiya ko faloco'. I, oniyan tatiihay mako ci Ciwsiyang a Ciwlo, mala Ciwlo cira i kiwkay. Ira ci Mahoy 长老. Pakayni patireng i kiwkay, tayra ta kira pali'ayaw to mama a sowal. Sa minengneng ta to 影片 a sawni. 谢谢。 Kaolahan no Kawas polong no salikaka, 平安。 Tada mikansiya to Kawas to faloco' no nangra i titaanan haw. Na ira sakanga'ay no niyam a tayni i 樟原 a kiwkay a mipalacecay ko faloco' a mipacakay to ta'ong a pa'edil to Kawas i matini. Haw, so'elin to, pakayni to itini patireng no kiwkay hananay. Milayap kamo, mitayhiw kako to samin a kiwkay no salipolong no salikaka a miarigato to pilayap no namo to pi请安报告 no niyam anini a papacem. Haw. Pakaso'elin kami, pakayniay itini i laloma' no olah no Kawas. O sasalamaay kita i polong no kiwkay. Pakaso'elin kako i tayal, i pitolon namo, i coker to tayal no pipatireng no niyam to kiwkay a tayal. Sa pakaynien no niyam itini i tomo no honi a nipasifana', samaanay ko pipatireng, 在这个经历这样18年的过程里面 a patireng to kiwkay. 好，可以了哈。Nengneng han no mita haw, 我就不多说了哈。Nanay mapakanoan no Kawas kita mapolong, salikaka. O sera ko kiwkay tonini. O roma i ni'adaan ko sera kiwkay, o roma i Payran ata sanay. 404 ko pi'adaan niya kelang a roma. Mitengil kayni kona masa kona katelan a pita'angan. Ini ko 'alohay no 106年9月22号。 Itiya i Sepat a to'os ko payso i kiwkay. Nani paliw i nokay i nokay. O saipang no salikaka, o saiketo, o saiketo. Sansay 106年12月13号 ko 使用之道 no kiwkay. Tala mikansiya to pitaman no kiwkay, kiwkay, kiwkay. To pakayni i patireng to niya pita'aman kawira. Ira ko tada to 914 a paseng, 501 a limo'ot. Saka milongoc kami to pipadahok, pitolon no kasakiwkay, ato misinsi i kiwkay. To sadama katangatan no kiwkay. Mafana' kita, awa ko caay kabiron no Kawas. Kadimadima kita, pakayni i no Kawas, laheci ko saka nga'ay no tayal no kiwkay no Kristo. Pakayni katadamadama, o salikaka, ato i cacay a kiwkay. Paso'elin kami, pakayni katadamadama no mita, saan. Awa ko caay kabiron a demak. Ma'araw to mita haw. Mafana' kita 三民教会, nanitira i Singko itiya ho. Matira tolo ko kiwkay. Patena samanen, ira ta katatodong no faloco' no. Itira itiya ho, kararima no salikaka, malaliyas no kiwkay. Onini a 三民教会, 民国90年, tala i 三民里, 三民部落, itira i kiwkay. Awaay ko singsi nangra itiya, miliyas to kiwkay. Itiya i, maneng niyam sa ko salikaka i misinsi i kiwkay. Patireng han ta ko kiwkay, ira no ciwlo kiwkay, cecay kiwkay, 三民 han ko ngangan, nanay 所以在三民部落就建立了三民基督长老教会。然后 mapatireng to haw i, mahaen no kiwkay. 上帝允许设立这个教会之后, misingkiw to ciwlo i coci. Ta ira to ciwlo i coci haw i, misingkiw to singsi. 他们先传道，然后宣道果， tayra caka ko iniyaw, patikol tora niyam 三民 kiwkay. Patikol tayra haw i, awaay ko payci no kiwkay, 零，从零开始， 一毛钱都没有。 Micaliw tayra itini Kakitaan, 那时候的黄东吉里长借了10万块。 Micaliw 10万块 为了租借那个旧的礼拜堂。 Micaliw tora kiwkay. Ta mitahidang takowanan palasingsi. Awaay ko payso caay kasaan. Awaay ko payso caay kasaan. Sa, halo sapalifon han nira kiya nicaliwan a payso. 当然在第4年的时候，就购买了旧的礼拜堂400万。 Ya tela mi'aca to 400万 a kiwkay. Ma'aca kora kiwkay haw i, mi'aca ko 'apinan 35万， 椅子， 像这样的椅子 35万。 Mapatikol to kora tadah toranan haw i, mi'aca to sera, 买了土地, ka'amis katimol, ato pipatireng tora kiwkay a sera, mi'aca toranan, 有65万, 100多万, mi'aca tora sera no kiwkay. Hatiraay. Sa hatini haw i, ya, 因为 ya tela a kiwkay ira ko 'ocek ira, 因为那个旧的教会中间有柱子，因为那是住宅，所以他们没有办法成为礼拜堂，因此决定一定要盖礼拜堂。 Sa mipatireng to kiwkay, 就计划， 在106年 sa tapang. Tosa ko nisowalan ako i ciwlo, 在有两种方案。第一个，我们一方面募款，一方面盖礼拜堂，钱没有了就募款，募款有了继续盖，这是一个方案。第二个方案，建了这个礼拜堂， patireng a kiwkay, tangasa i paherekangay caka keton, awa to kora payso, 因为那时候我们就是300万的自备款，400万的自备款，itiya. Ano awa to kora payso haw i, samaan kita caliw han ta i nokay, o caysang no Ciwlon ko sapiteto, makahay kamo haw, 他愿意抵押这个财产，所以400万，400万用完就抵押，就借农会的理会，借了120多万，1200万，o sapitaliw. 所以短短3年当中，patireng tora kiwkay. 所以 tangasa i kalaponan haw i 1700多万 kora kiwkay, maemin patireng tora kiwkay. Hatiraay, sa mapatireng niyam ko payso haw i, 剩下900多万 ko tadah. Hatiraay kora katomireng no kiwkay no 三民教会. Ira i cila 2月份 mapatireng niyam ko, 2月份 mapatireng niyam ko 100万. 120万, mapatireng niyam ko 120万, payso 剩下800多万. Kami ira ko 那个经常费的结余有100多万，所以就还了那个钱。所以是这样子。所以 o kinkin no kiwkay anini, malacitekay, 经常费跟建堂奉献，经常费每一个月差不多9万左右，建堂奉献每一个月也差不多将近10万。 Hatiraay, 所以因为我们每一个月要付那个10多万的利息跟租金，hatiraay ko kiwkay， 非常感谢上帝，在18年当中完成了这个建筑物。就那短短的时间，靠人的能力那是不可能的事。 O no Kawas ko ni'icel, a pidama namo a mitolon, 才有今天。 Sa mikansiya kamo to tadamaanay cingra no Kawas ato kalacecay no Ciwlo, to ciya to saka kamamin. Mitolon namo konini sa ko mikansiya to faloco', pakayni i tayni. Anini, patireng to kiwkay 不容易。政府的要求很严格，因为它是个公共设施，一定要有消防设备，一定要有那个无障碍空间。有厕所，当然有拜堂给那边代步车啊，去注目单，啊，别人啊，哇，不然呢，绝对不会通过的。 所以现在盖礼拜堂，如果面积不够，这不可能的，因为公共设施的厕所就占很大的空间。O aniniay kiwkay, nikawrira, 感谢上帝，再怎么困难，还是突破了。我相信这是神的大能。Ato pidama namo a mitolon. Ora sakananay, caay kararima kita, mitiya to Kawas. Awa ko caay kafilo no Kawas a ma. Roray no 'orip ita, masamaanay karorayan, awa ko caay kafilo no Kawas. Haleluya! Ano ko pianian to a mikansiya to, pilayap namo i tamiyanan ato patalahekal to tayal no Kawas, i kiwkay no Marawraw kiwkay. Ano ko patay to sowal, 平安。 平安。